akka s teqbayliyin-agi. Nxeddem akka, deg wasmi d-nlul ila d aṭrabay, l'intérêt ur nesɛi. A mmi ɛzizen, nekk dagi i yi-qerḥen, deg wasmi d-nekker. D aṭrabay, l'intérêt ulac, ama ɣ-t-id-ǧǧan ara yemɣaren. Acu ara nečč? Kra nexdem d akwarfi. Hati. Lǧemɛa ɣer Rebbi, ncallah, ahat ur ɣ-ittruḥ ara. Hati. Anɛam. Ad aɣeɣ leḥma tmeɛreft tigarṭin ɣer ṛṛeḥma. Ad leɛtab-iw nekk, mačči d leɛtab. Heddreɣ-d ɣef yemma, ufiɣ-tt-id f yiman-iw. Wanna rǧil n tura ḥercen. Sriɣ. Ihi, teṭṭfar taxriṭ ɣef Mezhura. Nekkni zik, alma fkant-aɣ-id deg tkanna. Alma tefka-yaɣ-d temɣart-iw tasebɣert, gan as-nini bismillah. Yan akken ara d-nekker ur d-nettuɣal s axxam. Deg mi ara neffeɣ ṣṣbeḥ. Ma tessuṭuḍeḍ akin ɣer lexla i wegdan-nni. Yettru. Imi llan ar ljiran, win yessuṭuḍen gar ljiran, ad iṭṭeḍ ar ljiran-nni. Mulac, aɣiwel d-yettru mi d-neqqel. Yerna wis.